أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хийла стаг дӀавуллучу хенахь ойла йо ахь, ма доккха хӀума ду-кх хӀара стаг, ийманан рукнаш а ца хууш, исламан цхьа а рукн а ца хууш хир ву-кх хӀара. Ийман бохург хӀун ду а ца хууш, Далла дуьхьал воьдуш ву-кх хӀара олий, хийла новкъа хуьлу-кх хьуна и стаг дӀавуллучу хенахь, хӀунда аьлча боккхачу балхе и вуьйцуш волу дела, тӀаккха цунна хаа дезаш хила долуш долу хӀума ца хууш. Ийман бохург хӀун ду ца хууш, и стаг Далла дуьхьал вуьйцуш волу дела, вуно доккха кхераме хӀума ду иза, бусалба вежарий. Барам бан болуш доккха кхерам бу иза. Тахана ийман бохург хӀун ду аьлча, и ийман лартӀехь дийца хууш, эцу ийман бохучун чулацам хӀун ду хууш нах чӀогӀа кӀезиг карабо вайна. Эцу ийманан арканаш йийцахь аьлча, эцу ийманан арканаш бохург хӀун ду, эцу ийманан декъош дийцахь аьлча, и декъош дийца хууш нах чӀогӀа, дийца хууш нах чӀогӀа кӀезиг хуьлу вайна. Амма хаа дезаш дуй те иза аьлча, уьш хаа а хиъна, цара хьо кхета ма-веззара кхета а кхетта, хьо теша ма-веззара тешначул тӀаьхьа бен хьо бусалба хуьлуш ца хилча, тӀаккха моццул кхераме хӀума хила деза иза. Ийманан арканаш ю, исламан арканаш ю, и белхаш вайна хаа безаш бу дагахь. Цкъа дицлур доцучу кепара. Цунах кхеташ хила дезаш ду вай, цхьа а шегахь шеко а йоцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематденахь ийман диллина хила болуш болу нах бу кӀелхьарбохам беш. Ийман диллина хила болуш болу нах бу ялсамане чу бохуьйтун беш. Ткъа ийман бохург хӀун ду ца хууш лелаш хила волуш волу стаг, цуьнан бохург чӀогӀа кхераме бу, бусалба вежарий. Ийман чӀагӀ муха дийр дара те ас сайн ийман бохуш хила долуш долу дийцар дийца дохку вай, и дийцале хьалха ийман бохург хӀун ду дийца дохку вай. Ийман бохург хӀун ду? Ийман бохург цуьнан декъош ду. Ийман аьлча, ахь алар ду иза хьайн маттаца, уггар хьалха хьайн маттаца ахь алар ду, ас тешалла до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, АллахӀ цхьаъ воцург. И Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу бакъ дин дуьхьа ваийтина, тӀаьххьара хилла волуш волу элча хиларх ас тешалла до аьлла, ахь и шиъ тоьшалла дар хьайн маттехула дӀаэли ахь. Цуьнан шолгӀа дакъа тӀаккха. واعتقاد بالقلب, эхь аьлла хила долуш долу и шиъ тоьшалла, оцунах билггал цхьа а шеко йоцуш хьо тешаш хила везаш ву хьо. Цунах тешар. وعمل بالجوارح. Цул тӀаьхьа ала а элира ахь, эхь аьлла хила долуш долу эцу тоьшаллех теша а теший хьо, кхачо юй тӀаккха аьлча, кхин цхьа хӀума тӀеоьшу хьо. ХӀун ду тӀеоьшург? Къуръано, суннато ма боху Ӏамал-Ӏибадат дан деза ахь. Со ийман диллина ву, со Делах тешаш ву, со элчанах тешаш ву аьлла, хьо паргӀатвала йиш йолуш вац, хӀунда аьлча кхоалгӀа дакъа кхочуш ца хилла ахь. КхоалгӀа дакъа хӀун ду? Дала хьуна тӀедехкина хила долуш долу фарзаш ахь кхочушдарий, Дала хьуна ца магийтина хила долуш долу белхаш ахь Ӏаддитарий ду-кх. Цундела и дуьззина хила дезаш ду. Ийман садолий те аьлча, ийман садолий те, ийман гӀеллой те аьлча, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Ийман ахь дика Ӏибадаташ дарций, ахь АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу белхаш дарций а, аларций а, ахь Дела хьехорца, Къуръан дешарца, ахь сагӀа дарца, дика белхаш барций садолуш ду ийман. Хьалдолуш ду ийман. Ийман хьалдолу бохург хӀун ду? И АллахӀ Дела везаре хьо саволу бохург ду-кх. Ийман хьалдолу бохург хӀун ду? ХӀара дуьне хьуна кӀезиг а хеташ, эхарт бохург хьуна боккха хетар ду-кх. Ийман хьалдолу бохург хӀун ду? Хьо ялсаманега шовкъе хилар ду-кх. Ийман хьалдолу бохург хӀун ду? Иза ялсаманегахь хьо мелла лакхара даржанаш даха хьо сутара валар ду-кх. Эцу кеппара ийман гӀеллуш ду, бусалба вежарий. Ӏеса хӀуманаш лелийча, къинош дукха дарций ийман охьадолуш ду. Ийман охьадолу бохург хӀун ду, вайн иза дийцина хила долуш долу белхашна нийса бӀостанехьа ду-кх и къамел. Делаца долуш долу гергарло хьан гӀеллуш ду хьуна. Дела хьо гена волуш ву хьуна. Эхарт балхана кечам бар хьо хӀаллакьхуьлуш ву хьуна. Ялсаманин кечам бар хьо гена волуш ву хьуна. Муххале жоьжахатин кечам беш ву хьо. Эццахь ваха бахьанаш дукха лелош ву. Хьан ийман гӀел мел ло, Делах хьо гена волуш ву. Хьан ийман гӀел мел ло, ялсаманин хьан йош шовкъ дӀайолуш ю, ялсаманин хьан беш болу кечам гӀеллуш бу. Цундела эцу Ӏесаллин Ахь лелош хила долуш Ӏеса хӀумаш бӀаьрг туьйхи ахь хьарам долчух, хьарам долчу хьайн куьг туьйхи ахь хьарам долчу ваха, хьарам дерг хьайн маттехула элехь, оцу ша дерриге оцу белхашца хьан ийман гӀеллуш ду. Хьуна Дела веза, Делан элча веза хьан даг чуьра дӀадолуш ду. Ткъа даг чуьра ийман дӀадаларца, оцу даг чу уггар хьалха чу оьккхург хӀун ду боху Дела везаш хила болуш болчу наха? Мунафикъалла ду боху. Я ийман хила деза хьан даг чохь, я керстаналла, я ийман, мунафикъалла хила деза. Дала Ӏалашдойла оцу мунафикъаллех. Цундела вай декхар хӀун ду? Вай дегнаш цӀандар ду. Дог цӀандалар боху хӀун ду? Ийманехь хьо савалар ду-кх. Иштта оцу ийман диллина ву бохуш хила долуш долчо чулоцу хьуна, цхьа шегахь шеко йоцуш хьо тешна хилар и сийлахь волу АллахӀ Дела хиларе. Шен юьхьиг йоцуш, шел хьалха цхьа а хӀума хилла а доцуш, ша массо а хӀума кхоьллина а, хилийтина а хила волуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Шен цкъа а чекх а хин йоцуш, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина АллахӀ Дела хилар хьо тешаш хилар ду хьуна. Цу тӀехь хьан цхьа а шеко ца хилар ду. Иштта и АллахӀ Далла, иза АллахӀ Дала массо а кхолламехь долуш долу, массо а ма кхоьллинарг и АллахӀ Дела цхьаъ хилар. Оцунна хьо тешар ду хьуна. Оцу кеппара ахь деш хила долуш долу Ӏибадат ша дерриге а, оцу АллахӀ Далла ахь хьовзо дезар. Оцу АллахӀ Далла ахь хьовзо дезар, оцунна хьо тешаш хилар ду хьуна. Масала, и массо а хӀума кхоьллина хила волуш верг и АллахӀ Дела хилар хьо тешар бохуш хила долуш дакъа хьалаьцчи, ахь тешалла дар ду хьуна, и АллахӀ Дела шеца цхьа а хӀумангахь декъашхо ца хилар. Тахана дуьнен чохь хьайца декъашхо хӀунда лоцу ахь, хьайгахь ницкъ боцу дела. И хьайгахь кхин ницкъ хилийтархьама, и бохь дӀакхехьа хьайн накъост веза дела лоцу ахь, хьо гӀорасиз ву. Хьайн накъост оьшуш дела лоцуш ма вай ахь, ца эшахь лоцур ма вацара иза. Амма АллахӀ Дела накъост оьшуш вац, хӀунда аьлча массо а хӀумангахь кхачаме, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш сийлахь волу АллахӀ Дела и волу дела. Цундела цуьнан декъашхо ца хиларий, иштта хьо тешар ду хьуна кхуллуш верг и АллахӀ Дела цхьаъ хилар. Иштта хьо тешар ду хьуна рицкъ луш верг и АллахӀ Дела цхьаъ хилар. Иштта хьо тешар ду хьуна и денвеш верг, кхалхош верг, юханехь вай гӀиттон дерг и АллахӀ Дела цхьаъ хилар. Оцу АллахӀ Делан карахь массо а кхолламехь, Ӏаламехь долуш долу массо а хӀума АллахӀ Делан карахь хиларий, оцу АллахӀ Дала шена луъучу агӀор хьийзош хилар, оцунна хьо тешар ду хьуна. Иштта Ӏибадат АллахӀ Далла хьовзадар бохуш хила долуш долу дакъа, и хӀун ду аьлча, иза вай деш хила долуш долу Ӏамал Ӏибадатах тасаделла дакъа ду иза. Вай деш хила долуш долу доӀа хуьлийла иза, вай кхерар хуьлийла иза, вай кхерар хуьлийла иза, вай цхьана хӀумане дог дагӀар хуьлийла иза, вай шена тӀе цхьа бох буьллуш хуьлийла, вай цхьана хӀуманах Ӏалашлуш хуьлийла, вай орца доьхуш хуьлийла, вай гӀо доьхуш хуьлийла, вай цхьа Ӏибадат дечу хенахь Делан цӀарца и Ӏибадат дар, кхечу хӀуманца Ӏибадат ца дар, иштта массо а хила долуш долу Ӏамал Ӏибадаташ ду вай деш хила долуш долу. Иза уьш цӀенна оцу АллахӀ Далла хилар. Иза а оцу ийманах цхьа дакъа ду иза. فلا يصرف منها شيء لغيره. Вай цхьа гӀин хила долуш долу и Ӏамал Ӏибадат и АллахӀ Дела воцчуьнга цхьана а агӀор хьовзо мегаш дац иза. Ӏибадат ша дерриге АллахӀан ду. ولو كان ملكا مقربا, и АллахӀ Дала шена герга дина уггар сийлахь долуш долу малик хуьлийла иза. أو نبيا مرسلا, я АллахӀ Дала вайтина элча хуьлийла иза, милла хуьлийла иза, Ӏибадат АллахӀ Далла бен хьовзо мегаш дац. И цунах теша деза вай, иштта вай Ӏибадат нагахь санна дацахь а, вай цхьана агӀор цхьа хӀума хьийзош делахь а, тӀаккха вай де ийман бохуш хила долуш долу, и цунах тӀаккха ийман галдолу вай. Цундела вай дуьйцур ду ийман бохуш жимма кхетам эцна вай. Ийманна садолу элира-кх вай. Ахь дика Ӏамал, Ӏибадат дичи, ийман садолу аьлла. И АллахӀ Дела везарехь саволу бохург ду элира вай, ийман совдолу бохург. Хьалхарниг стенца чӀагӀдийр ду ахь хьайн ийман? Вай АллахӀ Дала вайна белла мотт бу. АллахӀ Дала шена белла хила болуш болу мотт дукхах болуш болчу наха и шена и мотт стенна белла ца хаьа цунна. Я бала а бац цунна, ванахь, суна хӀара АллахӀ Дала мотт хӀунда белла те, хазар хӀунда делла те бохуш, цкъа а шен дахарехь ойла а еза нах хир бу вай. Нехан сакхталшийца а, нахана гӀийбаташ да а, нехан хӀумаш дийца а, тӀаккха нахана тӀехь харц цӀе кхолла а, нехан гӀу ойланаш йийца а, нехан хӀумаш дийца белла бац вайна хӀара АллахӀ Дала хӀара мотт. ХӀара АллахӀ Дала хӀара мотт вайна ша хьехавайтийтархьама, шена хастамаш байтийтархьама, шена тесбихьаш дайтийтархьама, оцу балхана белла бу, кхин совнах вай дуьнен чохь Ӏарехь, дахарехь, вайна оьшуш хила долуш долчу балхана оьзда хила долуш долчуьнца, тешаме долуш долчуьнца, бакъ долуш долчуьнца, бакъдерг дийцарца а, оцу балхана белла бу вайна хӀара мотт. Цундела и АллахӀ Дела везарехь хьо уггар сагӀа воккхуш, и хьан ийман уггар чӀогӀа чӀагӀдеш хила долуш долу хӀун ду, иза дер ду, хьайн маттехула ахь АллахӀ Дела хьехор. Дела хьехор. Мелла дукха ахь зикраш дар. Делан Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكره كمثل الحي والميت». И АллахӀ Дела хьехош, и зикраш деш хила волуш верг, астагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, валлахӀу акбар, субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀ, мел хаза ду и зикраш ду. И зикраш деш, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, и Дела хьехош хила волчун масал, и Дела ца хьехош, шен дуьненан къамел деш лелаш хила волуш волчун масал, цаьршинна юкъахь муха башхалла ю аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийна верг, кхелхинарг, цаьршинна юкъахь моццал башхалла ю. Дийна волчуьнгара цхьа пайда хир бу хьуна, цуьнгара гӀо хир ду хьуна, накъост хир ву хьуна, велла хила волуш волчу хьуна хӀун пайда бер бу? Цуьнгара хьажа яр, цуьнан цатам хилар бен, цуьнан бала хилар бен хьуна цхьа а пайда хир бац. Эцу кеппара шегахь цхьа а пайда боцуш ву Дела ца хьехош хила волуш волу стаг. И велларг санна, массо а хӀуманах хаьдда ву иза. Массо а дикачу хӀуманах дӀахаьдда ву иза, амма Дела хьехош хила волуш волу стаг, иза а нийса бӀостанехь ву иза. Велла хила волуш волчун бӀостанехь ву иза, массо а шигахь пайда болуш, массо а шигахь беркат долуш ву иза. Цундела хьан ийман уггар чӀагӀдеш хила долуш долу белхаш уггар хьалхарниг иза ду хьуна, ахьа хьайн маттехула АллахӀ Дела хьехавар. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча цхьана къонахчо цуьнга тӀе а веана хаьттинчу хенахь, исламан белхаш дукха бара, делахь а шена ша гуттар а чӀогӀа таса а лур волуш, Ӏамал-Ӏибадат хьехара ахь шена, оцу Ӏамал-Ӏибадат ша таса валарца ша Далла а везар волуш, ша ялсамане чу а гӀур волуш, ша жоьжахатин кӀелхьарвер волуш, шена цхьа бохам бийца аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн мотт Дела хьехаварх бакъ ма балийтахь аьлла цуьнга. Цундела вай ялсамани чу дугур дерг, вай жоьжахатин кӀелхьардоккхур дерг, АллахӀ Дела вайна реза хин верг иза хӀун ду, вай маттехула даиманна АллахӀ Дела хьехавар, вайна дуьнен чохь хьашт долуш долу белхан доцург, эрна долуш долу къамел ца дарий, Дела реза воцу къамел муххале ца дарий. ШолгӀаниг хьан ийман чӀагӀдеш хила долуш долу белхашех ду хьуна ахь Къуръан дешар. И Къуръан дешар ву, эцу Къуръан чохь долуш долчу аяташа хьо кхета гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ, цуьнан маьӀнех ойла еш хьо хилар, цу чохь Дела реза вина хила болуш болчу нахана, Дела реза ван гӀерташ Ӏибадаташ деш, хаза Ӏибадаташ деш, цу тӀехь къахьоьгуш хила болчарна АллахӀ Дала царна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш. Иштта, и АллахӀ Дела оьгӀазвахийтина хила болуш болу, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар дӀабевлла хила болуш болу нахана, эцу АллахӀ Дала царна кечдина хила долуш долу Ӏазабаш, эцу Къуръан чохь дуьйцуш хила долуш долу эцу аяташкахь ойла яр. Иштта, кхана долчу къематдийнахь хин йолуш йолу халонаш эцу аяташкахь, Къуръан чохь да массо а меттехь хьадуьйцуш ду иза. Дика дина хила болуш болчарна, Дела реза ван гӀерташ хила болуш болчарна иштта хир ду, Дела оьгӀазвахийтина хила болуш болчарна хӀара хир ду, эхартахь массо а боху эцу чохь хьабуьйцуш бу, эцу аяташна хьо тӀекхиа гӀерташ, церан маьӀна хьо тӀекхиа гӀерташ, эцу маьӀна тӀекхиъча цу тӀехь ойла еш, Къуръан доьшуш хьо хилар, хьан ийман чӀагӀдеш хила долуш долу белхашех шолгӀа бохам бу иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала пурба лахь, кхана буса диснарш тӀехь а ма тӀе эр ду вай Дала мукъ лахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийманехь садо гӀийла вай. ЛадугӀу Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум.